Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәрүәз Рафиҡов. Рәсәйҙә аҙ килемле ғаиләләр өсөн өҫтәмә ярҙам саралары индерелә. 2-16 йәшлек балалары булғандарға ай һайын аҡса түләнәсәк. Беренсе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Беҙ яңы ҡарар ҡабул итергә тейешбеҙ дип иҫәпләйем. 7 йәштән 16 йәшкә тиклемге балаларға ай һайын аҡса түләнәсәк. Һыҙыҡ өҫтөнә алам. Аҙ килемле бөтә ғаиләләр өсөн, уларға ярҙам итеү өсөн. Был сара 1 апрелдән индерелә, ә беренсе түләүҙәрҙе ғаиләләр майҙа аласаҡ, тип белдерҙе Рәсәй президенты Владимир Путин. Ил етәксеһе шулай уҡ йөклө ҡатындар һәм 7 йәшкә тиклемге балалар тәрбиәләнгән аҙ килемле ғаиләләр өсөн айлык дәүләт түләүҙәре барлығын да билдәләне. Бынан тыш, 7-16 йәшлек балалар тәрбиәләгән яңғыҙ ата-әсәләргә ярҙам күрһәтелеүен иҫкә төшөрҙө. Дәүләт үҙ яңынан ғаиләләрҙе яҡлау өсөн бөтәһен дә эшләйәсәк. Был беҙҙең өҫтөнлөклө йүнәлешебеҙ, тине Владимир Путин. Был яңылыҡтар аҙ килемле ғаиләләргә ҡағыла. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Тейешле указ 1 апрелдән ғәмәлгә инә. Аҡса түләү май айынан башлана. Башҡортостанда мәктәпкәсә белем биреү учреждениеларында тыуған телдә белем биреүсе йыл педагог конкурс тамамланды. Республика кимәленә сыҡҡан 15 белге сараһында Сибай ҡалаһының Ҡурай балалар баҡсаһынан Ләйсән Рәсүлева бар. Педагог бәйгедән лауреат исемен яуланы. Туғыҙынсы февральдан республикала Башҡортостан Республикаһы мәктәпкәсә белем биреү ойошмаһының йыл педагогы һәм туған телдә уҡытыу ойошторолған мәктәпкәсә белем биреү ойошмаһының йыл педагогы конкурсы барҙы. Ул 3 турҙа торҙо. Ситтән тороп уҙғарылған интернет-ресурс этабын уңышлы үткән Ләйсән Рәсүлева февраль уртаһында онлайн форматта балалар менән дәрес үткәрҙе һәм юғары мәрәйҙәр йыйып республика кимәлендәге ярышҡа үтте. Конкурс һынауҙарҙы 4 этаптан торҙо. Беренсе турҙа шәхси сайт баһаланды, икенсе турҙа балалар менән белем биреү эшмәкәрлеге ойоштороу. Тәүге 2 тур буйынса юғары балды йыйып, 3-нсө турға үттем. Бөтәһе 37 педагогтан 15 педагог финалға үттеләр. 3-нсө турҙа мастер-класс һәм ата-әсәләр менән хеҙмәттәшлек буйынса проект эшен әҙерләп сығыш яһаныҡ. Был эштә яңы алымдар ҡулланып, уңышлы башҡарып сыға алды. Финалға сығыусылар баш ҡалала оҫталыҡ дәрестәре, педагогик һәм ата-әсәләр менән бәйләнеште профессиональ кимәлдә ойоштороу тәжрибәһен презентациялау, мәғариф сәйәсмәндәренең түңәрәк өҫтәле этаптарында тәжрибәләре менән уртаҡлашты. Конкурстың төп маҡсаты балалар баҡсалары хеҙмәткәрҙәренең эшендә инновацион алымдар ҡулланыу тәжрибәһе менән уртаҡлашыу, уларҙы таратыу, белемен камиллаштырыу, таланттарҙы асыу, педагогик һөнәренең абруйын арттырыу һәм киләсәктә уңышлы эшмәкәрлеккә дәртләндереү. Конкурстан тик ыңғай тәьҫораттар алып ҡайтты, башҡа педагогтар менән аралашыу бәхете тейҙе. Ошондай һөнәри конкурстар белемдәрҙе байыта, яңы үрҙәргә ынтылыш бирә. Мәктәпкәсә йәштәге учреждениялар тәрбиәселәре араһында бындай конкурс 2012 йылдан алып уҙғарыла. Быйыл ярышта беренсе тапҡыр туған белем һәм тәрбиә биреү йүнәлеше өҫтөнлөклө ителгән. Конкурста бөтәһе 97 заявка ҡабул ителә. Шуларҙың 37-һе генә артабан ярышҡа үҙ көстәрен һынап ҡарарға батырсылыҡ иткән. Дилбәр Солтангилдина, Фәрүәз Рафиҡов, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Татарстанның халыҡ, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Гүзәл Уразова һәм уның ире Татарстанның Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Илдар Хакимовты 2 төбәктә лә берҙә яраталар, үҙ ителәр һәм һәр бер концертын көтөп алалар. 2 йыл дауам иткән коронавирус пандемияһынан һуң гастролгә сыҡҡан был артистарҙың бөтә ерҙә лә ихлас ҡаршылайҙар. Кисә яратҡан йырсыларыбыҙ Сибайҙа концерт ҡуйҙы. Гүзәл Уразованың моңло тауышын бер кемдеке менән дә бутарлыҡ түгел. Уның тамашалары һәр саҡ юғары кимәлдә үтә.
Бынан тыш йырсы тормош иптәше якташыбыз Илдар Хакимов менән өлгөлө гаилә коруы, 4 балага гомер биреп, уларҙы матур итеп тәрбияләүҙәре менән билдәле. Әйе, менә Башкортстанга яңа гына без турга чыктык, бик зур турга. Уфалардан, Стәрлетамак якларынан һәм кичә менә 2 көн Ушалы якларынан киләбез. Бүген без Сибайда, Аллага шөкер. Иртәгә ялгышмасам Белорет, әле концертларыбыз була. Бүген инде 2 концерт, 1-2 атна билет сорап чыгалар безнең администраторларга. Мин әле бүген шаярып та әйттем, иртә белән тагын бер концерт куйган булсак, ул ансыда тулган булыр иде дип. Мәгънәсендә рәхмәт, бик җылы каршы алалар тамашачылар. Әлбәттә, мондагы халык инде без 2 елга бер килә алабыз, менә шу елда булмаса да бик сагынып көтәләр концертларыбызны, үзебез дә аларны. Искиткеч тамашачы. Менә мондый тамашачы бүтән җирдә юк. Менә алар үзенчәлекле шул хәтлем яратып кабул итәләр. Һәрбер җырга алкышлап утыралар. Менә искиткеч бик матур карыйлар концертны. Шуңа күрә Сибайларны бик сагынып килдек бу юлы да. Гүзәл Уразова Пермь өлкәһенең Барда авылында туып үскән, ә ире иһә Илдар Хакимов, Әлшәй районы егете. Бынан 2 ел элек Сибай сәхнәһен яңгыраткандан һуң уларның тормышында бәхетле вакыйга теркәлде. 4нче бәпестәре Ариана тыуды. Әле бәләкәскә бер генә яшь. Шулай ук был юлгы Башкортстанга гастрольләрендә икенче кызлары Камилла беренче тапкыр сәхнәгә сыгып, әсәһе менән Ямгыр йырын башкарды. Искиткеч йырдары, бейеүҙәре, заманса сәхнә биҙәлеше, яктылык, тавыш үҙенсәлеге, костюмдарының төрлөлөгө менән алдырган артисттарҙың сығыштары төбәгебеҙҙә 21 мартка кадәр дауам итә. Артабан улар Татарстанда сығыш яһаясаҡ. Дилбәр Султангилдина, Фәрваз Рафиков, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Был бүгенге көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрваз Рафиков. Безнең бөтә сығарыштарҙы ла бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.